Imphal-Ukhrul Chianba Winger ki bhara lupa chahumdagi listing ama yaure pung ani makhai khaktamak changlam lambi asi ngasidi koithong na chatpana maram moraga pung mapan makhai hena changle hawkyo February tang tareta Ukhrul district ki sarai khong de thokiba khana chainaba ki thaudok amana maram moraga Tangkhul-Kuki furubani ki marakta ungkhatnaba thoktuna Misimina amadi mipa mipun ki thaudok sing thoktuna lak libane irang asin maram moraga Imphal dagi Ukhrul yawgadaba amadi Ukhrul dagi Imphal tamna lakadaba miyamda saunu khudong sadaba thoktuna lakli hiram asig matang da Imphal dagi Ukhrul Chianba Winger ki driver Mohammad Ananna Impact News da fongdor kibada subnata ki kilometer marfu mari rom tamak lapa Ukhrul town yawgadaba lambi asi chatpa yadabana yaripok lambi dagi koithokloga kilometer chani hena chalaga town asi yauri Imphal dagi yaripok ta khiduna kasum khulel chatuna Fungya Yorum Matunda Fins Kona Faudok Laga Town as Yona Chatpana Gari Chilibam the passengers sing the sound Kudong Sada Kaya Mayok Nale, no more the Imphal-Ukhrul Chianba Winger Kun Hena Mato, Tauram Lava Sukna City, Yam Love the Nom with the Winger, Marika Kamak Chili, Miam the Tengri Awab sing as a Ying Biduna, Atu Matam the Waru Cinema Puratuna Mausagumna, Gari Chianba Yana, the Balanga Ming Changbi Wana Magna Fondorokli. Huzik Krul Chatpase Hana Lita Lambi Power Salam Badu, Zik Chatpa Yadre, Huzik Chalisina, Imphal Lagi, Yaripok Dagi, Kasum Kulen Dagi, Fungyar Dagi, Fish Corner Dagi, Ukhrul Lam Chatpanedo, Huzik Lambi, Kaubakara, Nuite, Lambi Patapatava, Miam Yawe, Parazo, Hana Sahum Larum Badu, Huzik, Pa Lishinga Mom Laure, Gari Togo Kuidaso, Yam Lambi, Hang Saprina Waido, Marie Lainava, Department Missing. Tang yang shan biyo